खुलुमबाय स्टुडिय'आव आं उदांस्रि मुसाहारि आर'नाइ एन्टारटेनमेन्टजों खुंजानाय फेशन श'नि दिन्थिफुंनायाव बर'नि टप ब्रेन्ड बिबार ब्रेन्डनि बर' दख'ना गाननानै मेहेरगोनां महर होदों मिस इउनिभार्स फेशन श'आव बिटिसिआव गिबि खेबनि थाखाय खुंजानो लानाय आर'नाइ एन्टारटेनमेन्टनि गेजेरजों क'क्राझाराव मिस इउनिभार्स फेशन श' दिन्थिनाया बर'नि गेजेरावनो सिनायजानाय मोनथिजानाय फुजि बसुमतारी बिथांनि आरो बर'निनो टप ब्रेन्ड बिबार ब्रेन्डनि दख'ना गाननानै दिन्थिफुंनायजों मेहेरगोनाङै जोबनानै थांबाय। बे समाव मख'नांगोन दि रायजोआव गोबां फेशन श' खुंजायो नाथाय आबुङै महर दिन्थिगिरि एबा बादायारिफोरा बर' हारिमुनि गाननाय जोमनायखौ दिन्थिफुंनाया गोबां खम जायो नाथाय गिबि खेबनि थाखाय आर'नाइ एन्टारटेनमेन्टजों खुंजानाय मिस इउनिभार्स फेशन श' दिन्थिनायाव साफ्रोमबो बादायारि बिथांमोना बर' सावथुन मुलुगनि गेजेरावनो सिनायजानाय फुजि बसुमतारीनि एन्टारप्रेनार बिबार ब्रेन्डनि दख'ना गानग्रा जोमग्राजों बादायदों गोबां बादायारि बिथांमोना लोगोसे आर'नाइ एन्टारटेनमेन्टजों खुंजानाय मिस इउनिभार्स फेशन श' दिन्थिफुंनाय हाबाफारियाव बर' सावथुन मुलुगनि महरगिरि फुजि बसुमतारी बिथाङा बाहागो लानायजों लोगोसे बिथांखौ खुंथाय आफादनिफ्राय मान बावनायजों लोगोसे बरायो। मिस इउनिभार्स आसामाव जेसेबांखिनि कन्टेस्टेन्ट्स दं गासिबो बिबार ब्रेन्डनिफ्राय दख'नाखौ गानजोबदों। दिनै जों सोंनानै लानि बिबार दख'नाखौ गाननानै माबायदि मोनदों। खुलुमबाय Kulumbai. So right now I'm wearing Bibar and it is by Fuzi ma'am. And oh my god, look at me, I'm so pretty and this is so beautiful. Thank you so much. I love the brand and I would suggest everyone to go with this outfit. Okay. Bibar, this is very gorgeous and elegant. So it's look very good on me. Thank you. Hello everyone, I'm Angshula. I'm wearing Bibar brand right now. I'm wearing Dkhana for the first time and I didn't know I look so pretty in this. It's only because of Bibar. Thank you so much. Hello, Kulumbai. I'm wearing Bibar right now. I'm looking so pretty. I never looked this pretty. Thank you. I feel like a princess. Wow. Hi guys, Kulumbai. Saya dili abo kusini dokona ganda Bibar sai. Ang malala ba sana kami sa dokona yung pasti sibuza na hago. So thank you abo kusi. Kulumbai. So today I'm wearing Bibar and it's very beautiful. I'm loving my outfit and I'm loving my look. Love you, Fuziba. Hello guys, Kulumbai. Today जोङो बिबार ब्रेन्डनि दख'ना गानदों आबो फुजिनिफ्राय जोबोर समायना and आङो ब्लेक कालारखौ गानदों my favorite color so beautiful. Kulumbai, I am wearing Dkhana by Bibar, made by Fuji ma'am. Every tassel is made of love. Look how pretty I am looking. Kulumbai गासैनिबो दिनैया आबो फुजिनिफ्राय बिबारनि दख'ना गाननाय जोंनि फाइनेल डे आसा खालामो जों गासैखौबो सापर्ट मोनगोन होननानै आरो गासैबो सिख्लाफोरखौ बिराद समायना नुदों आब'नि दख'ना गाननानै। Kulumbai, I am Miss Universe Assam finalist. I am wearing Bibar fashion and I love the elegance. Thank you, Fujiba. Kulumbai, I am wearing Bibar and it's so beautiful and wonderful. I am loving it. Thank you. Namaskar Ohum and people of Bodoland. I'm Manika Vishwakarma, your Miss Universe India 2025 and I'm beyond excited to announce that this year the Miss Universe Assam 2026 grand finale will be held in the beautiful land of butterflies, Bodoland, Assam. This event is managed by Arunai Entertainment and Art and Motion Dance and Film Society, supported by the Government of Bodoland Territorial Region BTR. Join us for the grand finale on 23rd April 2026 at the RCC Auditorium Hall, IOCL BGR, Dhaligaon, Chirang, Bodoland.
This is more than just a crown. It's about purpose, leadership, and representing Assam with utmost pride. So step forward, believe in yourself, and let your dreams take a flight. I can't wait to see you all there.